yang pasan tu tadi. Pesan dia kori. Zorori mani bagai, actually, seng news rogo benuka, ini sini buku Jasmine, ini sakamnya, ini seng news rogo nongmani yakulo, seng tabu net ni bozok ba, mobile logo jotona janjan ja yago tijak nongmani bisingti, seng wansuk lakia, kaisa seng DS group ni employee hisabe, seng group seng khoksa khong himbo khanglai, sobalaiana ini salamin bisingti. Seng subanani tini oro paisok bagya seng obo jotono pal tongo sini thuruk sangtho wansangtho tibra sangtho seng jotono tongo seng joton pal baksakai subanani bagai oro paisok balega no group ke employee group da nake na kono ekta employee group sino DS group rubber division RK Nagar Bojung Nagar abo hake chuba mungni bisingte lukurong hake norok bogam hake khatung khajani bisingti phai dong subai dong hake lukurong bising am hai society o hake chuba chu laimani bisingo society o bumsuk jorti raknai society tam khlai mane olamo chuba chu mun lamo society ro rakhe basake hamnai hake ba dofas thangsanai tam hunso abuna khao wansugai mane tongtutei bkhao jala nangmani haima tongo seng boromuni sirok ka phakasi mokolni mukti nyogo bkhao tekno nangai sini bkha kosta nangmani kebo nugya tini oro bukok Jasmine ni nukhungni borok bini jati gusti bini ma babu borok belai kosta wono tongna hne khaklayo bin bsa tini first division pass khlaike hne khnawo bini thinango bokaisa doctor khainani ba engineer khainani bini kaise imang tongna ai imangno botini bhake muk thang sanamnai abok nuhurmaya ngi tongkhabo ai imangno bomuk thang sanamna thangtene kai nina ani sobaso nango tai sino hasteni joto lukrongna ang koinyani musungo bukok Jasmine no tini khoksa khongni kai sara tirpura rajun borok sobaso jodi khlake hangkai khoksa khongni hinbo soba phakya kai bini je nangmani samung jagao theba jakha kai bini arok sogrok khamana hne khawa mansu